Yaş mamalarını da verdik. Onları da yiyorlar. Öbür yavrumuz gitti. Oradan yemiyorlar. Gelip illa buradan yiyecekler ya. Dökecek onu. Gel pıs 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 pıs. Gel pıs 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 pıs. Heh, aferin. Heh, küçük yavrumuz buldu. En başa dökmüştüm. Onu buldu. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Bizden evvelki de varmış. O yaş mamayı orada atladım. Elle kuru mama yiyecek. Ne yapayım? Biz yapacağımızı yaptık. Vazifemizi yaptık. Alan ablalarımızdan. Bizi buraya getiren insanlardan teşekkür borcumuz var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam, tamam, devirme, devirme, devirme. Şşt. Devireceksin sen onu, devireceksin. Hayır, hayır. Güzellik, güzellik. Burada da bir güzellik var. Ha, bizim koca abi geldi. Koca abi geldi. Evet. Şimdi o bizden beraber gelir. Koca abi gelir bizden beraber. Şöyle bir gel abi. Hadi bakalım, afiyet olsun.